Nang jotono bugra Jisu Christ rangbai hani hai lamsogo ketini जों kaitoni kokthai sorangnani jora manpika gapadi जों kaitoni kokthai no soranglai bwkhak thanglairan tini nichimi ang je one shop mani soranglaina hnai phunukjak mani boino tui tamhamle phunukjak mani no bujinani bo kosto ake kabang ma borok o phunukjak mani no busia ke baksa buksu ke phunukjak mani boino pore wani banaya tamanla busia dei ulta pulta phanangnai hnaibo kong borok wansogo ke जों bono जों Bible bebag no जों porena nango ke sina benango hani bagai ini जों phunukjak mani no paya sakjora जों soranglaiana getini chapter 1 chapter 1 verse 1 ichimi 3 jora verse 1 ichimi 3 jora जों phadi porewana porewi जों senglaiwana phunukjak mani chapter 1 verse 1 nichimi 1 nichimi 3 jora omo ungkha Jisu Christo no phunukmani abose omo ungkha dakti no tamo ungno abo kaitoni selengrok no phunukna bagui Jisu Christo no kaitor rumani abose Christo bini swarir no bini seleng johon ni thani rohorui abono siruka hake johon bo nukmano bebak sabaika bo kaitoni aroni koknogo saka Jisu Christo siromano bo saka o kok rokno porinai bo hamsajak o kok diari no kranai rok hamsajak oro suijak tongmano rakhoknai rok hamsajak tamni hinba omorok nangphaina kasuka o elema porimani bisingte kaito jono katal ke hamar khaiten keseng oronugo phunukjak mani u bijab omongkha जों sibo Bible ni paithak ni boy haibla Bible ni paithak ge u phunukjak mani belai kena nangmani belai kena important hani bagai जों sorangnani nango जों siwani nango especially chini jorao belai kena important tebo nangkuk mani chini jorao to mane male o phunukjak mani ka paithak ni kok nutui kabang mane sawo tabo Jisu phaimani yagulo tamangnai Jisu phaimani yagulo tamangnai ge boni yagulo tamangnai paya sak jora tamabangnai abo bebak no oro जों mana hani bagai paithak ni mol ni kok rok जों mana hani bagai belai kena nangkuk mani ke o pilas kang जों omno wansok lainai o phunukjak mani wo kotor ke wansok ginai kang ke जों temanu temas जों no bomo hai picture जों no ro o जों naikang ke जों nugo tabukni jorao omo hai tongo kaisa tomanai theology bongkha replacement theology je Bible porinai rok ba Bible college porinai rok ke saimane bono replacement theology ni hono ge bo actually chaya borok samani obo gothogya tomani himba o borok replacement theology rok ni bisingtui kabangma problem ba jengja ingri mano borok ni bujok mani mote jeng thangka ke getabok mabo u replacement theology monang kisa sawana kabangma borok hai ni wansogo mane theologian rok hai ni wansogo Israel engkha Israel lo je Bible nukmani bo engkha Israel dopa soya mahangke ba obo motha ba church no
samani se neisa tamani mole Israel rok borok piring poroi engjak teibo borok ni mungsana dofa krei ha krei kha mane ha krei kha 2000 bosor 2000 BC borok kemajak borok ni ha krei hani bagai Israel rok ni bagai Israel rok no teyei Bible sajak tongphana Israel rok khaine hai songsajak phinai kaitor samani tong ang borok no khaine hai songsa phinai nei Bible sajak tongphana borok rok bono oito chaya tamane male borok ni wansok mawo Israel rok te hak borok mane borok dofa ngei borok nijeni ha ngei smaya borok nijeni hawo kipilei borok dofa ba nation ngei malia borok ni wansok man tamane male 2000 bosor kemajak borok ge borok ni wansok mane omo impossible hani bagai borok wansogo u Israel dofa Israel rok khaine hai Israel rok no khaine hai kaitor borok ni hawa toy phaiwi borok no songsa phinai homani bono borok no omo spiritual meaning ngekaba church hani se borok omo interpretation khai piaba tabuk sung nugo tabuk sini jorao tama Israel kaboi na borok ni hawa kipili phaikia haible borok ni ha tongo taw sung taw Iran bai Hamas bai Morok bai sung chobar lai tomoni tabuk sini mokol bai thang nugui tongo borok krak des borok 1948 1948 14 Meo borok ni hano independent ni declare khaimani sung nugo piaba boni sai sekang sanai rok omo ngri himaya niso nole borok ni wansok mani mote obo ngmaya gesung omorok no wansok kangke replacement theology ni abo belaikana mane chaya borok ni interpretation chaya table chapter 7 Phunukjakmani chapter 7 no sung nugo 1,44,000 borok mothangjak borok tebo tomane 12 dofani jati rok 12 dofa Israel ni 12 dofa getabo Israel Bible borok khaine hai songsa phinai humi sajak mani abo mothano sahor mani ngekaba church no sahor mani hnei ho khangke u 12 dofa jati borok bahai ke borok sasinai haible bahai ke bono sasinai piaba 1,44,000 sung Bible nugo 12 dofani borok hai bagai borok ni interpretation mete belekena confusion ya omai kabang phurungnai dong hai bagai jeng phunukjak mani no kaha ke sirnani nango tamane omo oro buskang no nahori kok samani hai bagai borok nijeni busi mani mote nijeni wansok mani mote kabang bolo apply khlaiwi saw hai bana jeng background jeng jotono Bible manai jeng kaha ke background ba tma bo ya phangni simi omorok jeng siya ke obonom siya geseng bon haini bagai jang nirok no ang koinai kaha ke khana baide geseng jere bunuk jakmani no bujiya ke kabang ma wrong interpretation ngi man ega omono no kabang ma tabo ama kaitor phu tma bo Jerusalem ama phu hairok ni podre pod samano bisa sawi geborok podre pod ke interpretation khlai jeng phunukjak mani no jeng phaidi kahang ke sirung layana haini bagai Bible je samani no jeng kahang ke srai ke jeng buji thai Bible Israel rok ni kok samani obo Israel rok no tiyine sawo te Israel rok tongflainai paya sak osungsar paya sak jora
omo kaitoni kok kaitor borokno tisanai kaitor borokno songsanai kaitor borokno tomon lek jeng Bible nugu Isaiah verse 10 chapter 10 rogo jeng nugu borok engka kaitoni saki hayani engibo borok saki kahani engibo borokno saki snamnai kaitor hani bagai tabo Israel nei Bible Israel ni kok sajak tongmani bono Israel nei nama khangke bebakno poriskar bebakno srai mungsa confusion faya kabang ma borok phunuk jak mani no poriya tamane male kabang ma confuse faya biang bujimaya teibo confuse khairo ga omo haike confusing like ke motharogo phurunglai mani bujilai mani felai motharok se phurung lainai kag lainai omo hairo wan sugui kabang ma phunuk jak mani no mothau salaya ubu poriya pastor bu phurungya omo confusion ni bagi piaba omo no sing serengnani nang belai kena important belai kena nang mani temane male sini jorawo podre por omo hai tebo bono bujiya ge tebo na confuse hok hoine temane male kaitoni ha sampaka jeng kaitoni ha samparere jeng kaitoni kokthai nangrere hani bagai jeng tebo serengnani nango kaitoni musung mani kaitor nai mani kaitor one sok mani no sinani bagai ge padi introduction tumabu introduction ke jeng jepropono jeng sitai omono suinai sibabu phunuk jak mani no suinai of course author to kaitor no haibono kaitor sebano use khlai omono o phunuk jak mani no suinani bagai jeng chapter 1 verse 9 of porikhe jeng slai ke nugu chapter 1 ni verse 9 of porikhe oro haini sao ang norok ni takuk johon Jisu bai thansa engma bisingtui ang norok bai baksa satok jaka ang norok bai baksa bini hani borok ang norok bai baksa soika ang kaitoni kok pirmani bai pia Jisu Kristo siromani okokno sama bai ang patmo khnei tui kesarni hak wo tonjaka ngke oro chungnugo johon Kristo bai phunuk jakai bo omono suibani ngke johon omono suyu ke u johon borosui patmos nei island mane tui kesaro ha aru jaga bosuyu ngke boprosui onomanik AD 96 ke tuma actually bo bahai ke aro sogui kya patmos ni island no bahai ke sogui kya Roman ni emperor Domitian ni jorawo Christian rok belai khana satok jakha ge o Domitian Christian no belai khana naisrebu ge Christian no satok tekto ro ge o Domitian emperor Domitian somrat bo johon no butharoni benai kya 3 bar butharoni chaitokha bono butharani pilaskang bono hor khai horo sogi gothang no horo sogi butharani naikha haibana buthar mali bono yagulo onke bo tui kutung muthungoi tui kutungo kok songoi butharani naikha aronibo bo johon yogi thangka ge tei waisa ge bo bithi roi buthanani naikha boni mai wo bithi roi buthanani naikha arobo bo yogi thangka mane thiliya ge o সম্রাট বা এম্পারার ডমিটিয়ান 3 বার বুথানা নাই মানে 3 বার ন জহন ব ইয়গি থাঙ্কা পাইথা গহকে জন্ন ব মানে আর বরনি মানে রিক্লাই রই রহকা কে ব রিক্লাই রহ জাগৈ ও হা কচার আ তুই কচার হা বা আইল্যান্ড অফ পাটমস nei আইল্যান্ড অফ ব সগিকা কে আফ্রনো ব উ phunuk jak mani boy no o phunuk jak mani no bo sui mani
जिसु ख्रिस्ट बोनो फुनुखा बसुई नारखा रेकर्ड खालायखा एरा अनुमाने AD 96 ओ जफादि जों हायनि हाय किफिल थांलाय फैनाय चैप्टर 1 verse 1 and 2 आं परनाय verse 1 and 2 अमो उनका जिसु ख्रिस्ट फुनुक माने आबोसे अमो उनका दाक्तिनो तामो उन्नो आबो काइतोनि सेलें रकनो फुनुक ना बागै जिसु ख्रिस्ट नो काइतो रुमानि आबोसे ख्रिस्ट बिनि स्वारी नो बिनि सेलें जहन नि थानि रहरुई आबोनो सिरुखा हाके जहन बो नुकमानो बेबाग साबाइखा बो काइतोनि आरोनि ककनोबो साखा जिसु ख्रिस्ट सिरुमानो बो साखा यारो जों नुगो अरो दाक्तिनो अमो उनका दाक्तिनो तामो उन्नो आबो काइतोनि सेलें रकनो फुनुक नाबागै जिसु ख्रिस्टनो काइतो रुमाने आबोसे अमो दाक्तिनो sok फाइने इंग्लिश के सावो things which must shortly take place things which must shortly take place दाक्तिनो अबो नांफाइनाय तबो अरो दाक्तिनो अमो नांफाइनाय of course अमो 2000 बोसोर सिगां ओ कक सामोन देखबां बर' खाहिनि वासक मन ताबो गुबाय नांफायाखो जों सिउ काइतोनि थानि सालसाबो हाजार बोसोरनि समा ते 1000 बोसोर काइतोनि थानि सालसा हाय तमन मले बने सिनि थानि से टाइम लिमिट दं बने थानि लिमिट करि हायफानो ताबुक सिनि जरावो जों पइतो खलायो जों पाइथाकनि मलो बासजा तमन मले जिसु ख्रिस्ट जे सामने बो फाइनानि जरावो अमहाय नै हनै बेबा न जों नांगै दं माने जों नुगो गे बो किफिल नानि बोफ्रो किफिल मान जेफ्रोन किफिल मान तमन मले बो सामने अमहाय नै हनै सामने बेबा न नांगै दं माने जों नुगो गे verse 3 ओ कक रकनो परिनाय बो हामसजाक ओ कक दियारि न खनानाय रक हामसजाक अरो सुइजाक तंमानो राखबनाय रक हामसजाक तामनि होनबा अमरक नांफायना कासुखा गे ताबुक जों verse 3 के जों नुगो हामसजाक नि बारबानो जों नुगो ताबुक जों वान सकथाय उ बिजा तमानि बागै रोजाखा तमानि बागै रोमानि अमनो उ बिजाब न रोमानि जोंनो रोमानि ख्रिस्टान दंनो रोमानि ताबुक जों परे wi दं तमानि बागै रोजाखा इम्पोर्टेन्ट अबसिना तमन माले अमनो परे wi जों हामारि मानानि बागै हामसानानि बागै तमन माले अरसावो अमनो परेनाय हामसाजाक अमो खायनाय हामसाजाक नि सो अमो जों हामारि मानानि बागै याखबा हामसानानि बागै जोंनो परेनानि नांनाय खनांनानि नांनाय ते जों खायनानि नांनाय ओ जहन कक्टुम सुइमानि उनका काइसिनि मोथानो एशियानि काइसिनि मोथानो गे अते अमनि पार्पस उनका बरकनो तमानाय खाक सांग रवानि ते बरकनो आसा मंग रवानि बागै तमने माले बरक आ जरावो बेलायकना टेक्तो बेलायकना सातक जाक माने जरावो हानि बागै बरकनो ओ मोथा रकनो ओ कक्टुम रहरमान ओ कक रहरमान बरकनो खा सांग रवानि बागै खा थांसार रवानि बागै ते बुसकांनो नाहरै बरक कस्तो टेक्तो फन बासाय तंथों नै से verse 4 आंजहन एशिया आंकरनि मोथा काइसनि थाने अमनो सुइहर फाइना हनै आ काइतो नरकनो खाइरक थुं खा कसang रुथुं बो ताबुक बो तंगो आगि बो तंगो बिनि आचुक थायंनि बुसकांगो तंनाय फला काइसनि ते जिसु ख्रिस्ट नरकनो खाइरक थुं खा कसang रुथुं जिसु ख्रिस्ट उनखा काइतोनि बागै काहाम के कक सानाय
bose puila mo thangai ti sajak granai bose sungsani bugra rok ni bokrok ni oro chung nukha srai ke kha ksang ron ni bagai ang johon Asia angkoni motha kaisni thani omono suihoro kha ksang ron ni bagai khatung ron ni bagai posto tektoni jorawo kharak ron ni bagai tabo u motha kaisni no simiya piaba joto Kristan rokno asamang roni tongthok roni khatung roni te tmanai khathang saroni kosto tekto jorawo o phunukjak mani omo phunukjak mani bijap engkha je kebui ke kaitono manja kebui ke muthangja kebui ke asai katal engjak rokni bagai se ani bagai oro sau to the 7 churches kaisni motha rokno nge chung oro o bijap no chung phunukjak no chung pore kangke oro chung dage mani khlaidi omhai khlaidi nei bar chung luknai nge te dage mani khlaidi chung jut chomar lai tongo chung chobawo se ga chung kaplai engnai omhai kogrok no chung nu to Christian kebu Christian rok chung engka chobawo haideba spiritual war hani bagai chung kaidoni tonai kaidoni kok thai bai chung kha thang saroja bani nang ke asai katal engmani yagulo chung jotono spiritual war chung jotono polani chobawo geseng chobar lanyani nangnai chung painani nangnai teman temptation ni chung kaplai ngani nangnai chung amjok jakman no mechenani naknai hani bagai chung porinani khananani te omono meditation khlainani uphunuk jakmani no chung nango bujinani nango siwani nango chung temani mole chung soitan bai jawab lai tongo chung soitan no mechenani nangnai soitani temptation no chung mechenani nangnai ke oro chung pilas kang omono sereng layana u kaisni motha ni kokno tui omono chung tini one sok layana pilas kang kaisni temani kaisni motha bible kaisni u number kaisni ke perfect number obo kaitoni number hani bagai soitan kaitono serengwina copy khaina 666 hani number tiklai sat ke perfect hani bagai soitan kedo sat sokmaya hani bagai 666 kaitor 6 dino bebag no snamkha 7 dino ke bol lenglakha ye omono no lengla mani sabat mibahu 7 dino bol lenglakha ge jefro Israel rock Jericho omono sabai dongso khlaiye afro botoma Israel rock 7 bar o boroni town no wall rojak bono guri laiman nge 7 din guri khangke o wall bai thang Jericho lai tong 7 din guri mani yagulo Jericho lai ke Jericho ma bai ne o boroni wall bai thang mani singno nge naman general naman smai kasa wo chengnai ke nugo smai kasa wo general naman bo biadi chajak piaba bo Elisha ne ro phaika ge Elisha sair hoka thani jojon tuima wo thangai 7 bar loidi age ni biadi pai thangnai hanai ge bo 7 bar tui bising lokha jojon tuima wo hai thangka boni biadi hai thangka jeng omo 2 Kings chapter 5 portion obrong naike nu so phunuk jakmani aro jeng सातटा नम्बर जों बार नम्बर नुकनाय माने काइसनि उ नम्बर काइसनि न
जों बार नो फाइमानि नुगु ताबुरनि आरो जों नुगु सातटा मथानि कक ते काइसनि बेम खरांनि कक trumpets 7 trumpets होनि हो again 7 seal 7 ball ओमहाय जों माने काइसनि उद नम्बर काइसनि बार नो जों फाइमानि नुगु गते ang tepron saka kaisni number ka kaitoni number gebo perfect number ge kaitor bo sungno mo thangmani bo perfect kaitor busthumnai bo perfect ken busthumnai kaitor rona homani bo perfect ge 7 ball tomo 7 ball engka kaitor satok mani kaitor busthumnai borok rokno Pia, pada seng pilas kang seng wan sok lainai, kaisni hamari ni kok, hamsanai ni kok. Bomo hai borok hamsanai. Borok kaisni hamari ni kok, ba hamsanai ni kok, dia bomo hai borok hamsanai. Seng verse 3 o porika hai yang porifine, o kok rokno porinai bo hamsajak, o kok dia rino khananai rok hamsajak. Oro suijak tongmano rakhoknai rok hamsajak tamni hunba omorok nangphaina kasuka omono porinai rok hamsajak omono khananai rok hamsajak te omono rakhoknai rok hamsajak niso ang pila wono saka o phunukjak mani no kwbangma borok no kwbangma motharok no phurungya poriya bujilaya teibo confusion nai hini porilaya motharok teibo kok bang lainai hayang lainai association no kok bang lainai nei maksud pori lai siwani musuge piaba oro hai nei sau omo baike sisen hamsa nai hamare man nai baike omno pori nai omno khana nai omno rakhok nai niso omno rakhok nai pori nai te khana nai se hamsa ja ani bagi se pori nai nang nai जों सोलोंनानै नांनाय हमनो फरायनाय बरकसे हामसानाय आगेनि मथारकनि सिमिनो ओ फुनुकजाक माने बयनो फरायबाय फायो जोंबो फरायबानि नांनाय जोंबो सिवानि नांनाय जों बाइबेलाव गोबां मा बुसखांबो तमा नाय आरोनि कक साजाक दं उनो जों सिवानि नांनाय आगेनि मथारको de borok ni pura bible kri kisa si tong old testament nok tong smai new kasa borok apro smai katal rok maya kho tamle apro si suja gi tong jengga tamu bebang no tong nge jeng bus kango tama ngai bebang no suja jeng kahang kena siwi mana nge bonos porewi khana wi jeng hamare manai mana ba hamsa jak ngi mana ani bagai jeng phari serung laina nge second of sao second of baike jeng hamari manai ba jeng baike hamsa jak ngi mana kaitoni thani chapter 14 verse 13 chapter 14 verse 13 afro ang chukno hani hai hnei samano khnaka o kokno suidi tabukni simi subraini samang khlai theinai rok borok hamsa jak tabokni simi subraini samang khlai theinai rok borok hamsa jak subraini samang khlai theinai rok borok hamsa jak baksaboksu subraini samang khlai nani bagai wansogo tomanai nukhung chalogoni bagai bekar somosya somadan khlaibani bagai phiaba tummani bagai jeng samang khlai theiani sinangnai niso ke borok hamsa jak ke of course omo jeng nugo omo 1,44,000 je chapter 7 no je samani obo ige obo ungnai 7-year tribulation no 7-year tribulation pilas kangni obo 7-year tribulation kendero agero wani video khaijang nakin luknai aro khagnai 3.5 বছর মানে total 7 বছর যে আরো আজরাবো পিলাস কাংনি অর্ধেক 3.5 বছর ও খরক নই কাইতনি কক পির ফাইনাই টু উইটনেস नि साव बाइबेल टू उइटनेस बरनि कक न खनावै ओ 1,44,000 बरक
sinai kokno khanawi simabai borok muthangjaknai phiaba borok tawi butharjaknai tamonle borok soitani number 666 no nawani soyangnai apro soitan bono tawi butharnai haipon borok borokni phola phiokjaknai hinke borokno hamsajak kaitoni bagui theinai borok hamsajak Christian kaitoni bagui Christoni bagui kotma kahamni bagui theikanke borok hamsajak tomar male chukna hawa borokni bagui kabang ma sokat khasijak chukna hawa borok sogwinai je jaga borok kotor ke ma tongwinai je jaga kosto tekto ungsakri bebagna perfect aro jaga some number lobmung 116 verse 6 ni sime age jora por ke sung logo aro lobmung suinai bai ke su jeng je aro sawo jeng je pro chini sum sokno siwo jeng repent eng bukha poriborton eng jeng Jisu Kristo no poito khlainani chengo apro Christian chini Christian langma chengo ge jeng Christian langmani chengmani yagolo jeng kaitoni bagai siseng o sangsaro dong hai bagai verse 12 116 verse 12 saini chabo what shall I render to the Lord kaitono ang temaro nai bo ani bagai asek khlaikya ang bono temaro sinai nei nai tukmane geseng sangsaro tongmane kha kaitoni bagai khlainani ye kaitoni samang khlai theimanai borok teibo hamsajak kaitoni mokolo kothma kahamni bagai subraini bagai jan roima kham ke tabuk sangsaro bo haine desh ni bagai theikanke bo porombil chakra rokhai rokhni mane de man rojagede ge omo haine jeng kaitor bai jeng rojak nai haibano o sangsar ko thikira paikya haibano kaitoni bagai theikanke jeng mol brum brum katha tongnai Christian jeng mol brum brum kathang tong o sangsar sasane bagai si Christian bo thimani kaitoni mokolo belai kana dam hani bagai oro sawo blessed is the one who died in the Lord je Kristoni bagai ba kaitoni samani bagai thine borok se hamsajak borokni samung borok no borokni loge tongnai jeng kaitoni bagai je khlaimani o sangsaro kaitoni bagai je khlaimani kaitor obomuito tongnai Revelation chapter 2 Phunukjamani chapter 22 verse 12 sawo ang daktino phainai norok samang khlaiti no jottono sokat ronai ani yago sokat tong ni samani jenglo okay jeng je pana o sangsaro khlaiten abo jeng sokat manai abo magnang thange ge third blessing 3 number hamarini ko 16 chapter 16 verse 15 ang poriwana khanadi ang sikok haike phainai phayo sisawi tongui bini ri rok kahamke naiwi tongnai borok bo hamsajak hake bori kri ke buini buskango lasima sungsake tongna nangla bo saw sikok haike phainai phiaba je naisingui dongnai ri kanjak ke mannai ri kriya bo hamsajak naisondi naisingui tongdi kahamke naisongui tongdi te ri kamjak haible angtesa naifigrana khanadi ang sikok haike phayo sisawi tongui bini ri rok kahamke naiwi tongnai borok bo hamsajak ri rok kahamke English ko sawo English ko hai hinai sawo I'm coming as a thief blessed is he who watches and keep his garment mane je jeng subrai bai je ri rojak mane bono kanei ba kahamke tongnai bono hamsajak okay omo second rok buchine aro kisa confused tongo jefro Adam by Evi
borok sumsok khlayo sumsok khlaimani loge loge tamangkha borok ri kanchakia sikha lasi rani sengkha nge borok khijang belaino ri suwi ba daga suwi ri haike kanani chengkha boni lasi mane kholowani chengkha nge hani bagai jepro kaito ringbo adam ni robia borok maisa kiriwi lasiwi jeng khijagi ma tongkha nisau adam sa nini khorang khanao hani bagai jeng khijagi lasiwi kiriwi ma tongkha tawni bagai lasika sumsok ni bagai nge borok ri kri piaba tabo Jisu Kristo boni thribai jengno risna wi kanai rokha kaitor adam ni ri kanjagi ano bahke borno kholoi rokha mera no tawi heble nge Bible sawo they are clothed with the tunic of skin. God clothed them with the tunic of skin. Mui bukur bai borno kandoi rokha mui bukur mui bukur mane no mui tan kha nge mui Jisu Kristo no bujokon Jisu Kristo sini bagai thika sini sumsok ni lachimno sino kholoi rokha okay tabo kholoi rojak bono kaham ke naisomui romui tongdi mane Christian jibon kaham ke tongdi borok baksa borok tongo mane ri dati khlaiwi tongronai kaito ni mane Kristo ni ri no na yawi boni hajak mano na wi khanai omo bai sukya Kristo ro manuse makanai tau Farisai Sadukai rok borok ke omo hai borok ni wansok tui borok kaito bai kaham ni rongjang nai omorok no borok ni musuk tui ri khanman piaba chini ri jesipon kahang thung kaito ni mokolo hanya kaito ni mokolo chubya hani bagai kaito romani abungka Kristo nosi jengma kannai hani bagai Isaiah 64 verse 6 utmasa oro haini sawo all our righteousness are like filthy rags chini kaha hani jeng wasok maro kaito ni mokolo mungsa subya hanya mungsokjak gate Deuteronomy chapter 22 ang porlian ro porini mana Deuteronomy chapter 22 verse 11 no haini sawo jeng te kubuni rino jeng kathai kri tabo grondi ul by nylon mix khaijak omorno jeng takandi nisa mane ul by nylon emo khaijak tambo ul ke to jeng haini magnang no mana mera neuroni nylon mana ni ke boroni nylon ke samung khlaise mane nylon maune bagai samung khlaiyoni na keseng mo thangjak mani mix ya kaito ni khairok ma bai simisi jeng mo thangjak ul boroni mawa mera bokhomoni haireba ke nylon ke boroni ma omoni bufang belai omorok sawi yong no snaw here gabonus snawani nylon snawani samung makhle ul batam mo khlai ke mera ne sungno ro okay tabuk mera sebab Jisu Kristo romanasi sengma kanai kwang ma borok kaito ni kharyok ma bai samung no mix khlai jeng kaito ni kharyok ma mo thangjaki meya mix samung bo khlaiyoni nangnai nei kwang ma borok purung piaba omo bai jeng mo thangjaki meya kaito ni kharyok ma simisi hani bagai tabuk oro sawo blessed is he who watch and keep his garment okay number 4 fourth blessing baike jeng hamari manai ba hamchajak nai chapter 19 verse 9 apro a suari ano hai hnei sakha o kokno suidi mera busani kailai pandawo kobok jaknai rok borok hamchajak mera busani kailai panda kobok jaknai rok borok hamchajak jepro jeng
Jisu Christo fayo bono actually jepro जों मोथांजागो आफ्रोनो जों जिसु ख्रिस्टनि काइले पान्दानि बागै जों जुगालजा इंगे बो जोंनो नाफायनाय दैसा फायनाय आफ्रोनो जों हतलाङै थांनाय जे कबो के आसाय कताल अंजा बरक सुब्रायनि पान्दानि बागै बा जिसु ख्रिस्ट मेरा बसने काइले पान्दानि बागै तियार अंजा जेप्रो जिसु ख्रिस्ट नक बारके फायो जोंनो दिसाइतलांनाय इंगे तलावो के 7 बছर कष्ट टेक तंनाय साकावो के मेरा बसने काइले पान्दा अंनाय इंगे जों जे बबाय दिसाइतलांजानाय मेरा बसने काइले पान्दावो तंगैनाय जों काइसा मनोगो माथाय chapter 22 verse 9 is 14 jora pore ke जों ononogo kaisa twanai parables aro जों nogo kailai mani kailai pandani saro mani aro जों nogo garu toma pilaskan o kailai panda khlainai bo jo tanono mane among ganang no boroni jaiti gusti ganang borok no ring rohoka piabo fayo ge uloke boda ge kha borni seleng rokno dagi rokha je mamana toifidi lama bikra khangra de bang thumi toifidi okay boni yagulo jengnugo verse okay kisa porlaisna Matthew chapter 22 verse 10 11 ni sibang pornai nirok 9 ni sibi porai mana ang 11 sibi porasinai somoi kriba bugra kaile panda wo phainai rokno naina thangkha hake kaile panda ni ri kanai phaiya borok rokno nukha takhu kaile panda ni ri kanyawi bahike nang aro phailangde hnei bugra bono sungkha hake a borok thaisa phano pungliya afro bugra seleng rokno hai hnei saka o borok no yakung yak khawi phataro manakma o khiklai rodi aro bo wa hului ma kabon jisu hai hnei sai kok muthakha kobok jaknai le kabangma tamoke chongjaknai se kisa garo sungnugo kabangma borok phaikya ringjak mani puilas kang ringjanai rok phalia borok ke Israel rok no samani Israel rok kaidor bai chongjak haipana borok jisu Kristo no yasak dia ge omo haina kabangma borok lama rogo thumite fikya haipana baksa ageni jorawo je kaile panda wo phainai ge je kaile panda khlainai raja ba mongkha grangchangka bo chungjaknai ro aro bising phaikan ka tabok jeng card ro wi tabok card honta card mane panda ni card ba wedding card pia ba borok apro jorawo ke kasli ro ke bono chungwi si borok hau okay a jorawo pia ba tabok borok ro a kasli ro jakmono bono chungya borok ni chungjakno no borok phai ge omo hai borok rok toma ha nirok tomani kasli kri ke ha phaikya ge omorok no thani borni seleng rok no dagyo thani omo khawi khiklai roidi ge omo phunuk mani no je borok kai to roman no yasa gyawi nijeni musuk tui phainai nang je sepon ni kasli kahak tongthang nang branded kasli pano chungwi phaitang haipana kai teni mokolo obo sugya kai to roma bai chungwi si ma khanai kai to ni hawa ni ge kai to roma ni tama jisu Kristo no chungma bai si jeng kai to ni hawo jeng hawi man ge hai bagino jisu Kristo roma ni bono kaha ke tongronai nai tongnai ba bono chungnai borok khamsajak get number 5 Revelation 20 phunukjak mane 20 verse 4 to 6 ang porena apro ang 5 by 6 no simil porisne nirok 4 ni simil porini mana tei kathai tongnai rok nokha bisi sasai laya sak thangchaglak abono puila kathai rok no muthangei tisa gramani
Sekang muthangai tisajaknai rokni bisingo khobjaknai rok borok hamsajak. Borok kaitoni borok se borok tei thina nanglakha. Sekang muthangjagui tisajaknai rokni bisingo khobjaknai rok borok hamsajak. Sekang muthangjak mani khobjaknai rok. Sekang muthangjak mani khobjaknai rok. Jotono salsa muthangai tisajaknai. Mane resurrect जों muthangai tisajaknai thैjak rogo muthangai tisajaknai. Non Christian ngthं poito korai ngthं poito ganang ngthं. Kaine resurrection to. Kaisangke resurrection of life langma muthangjagui langma rogoni bagai tei kaisangke borok tisajaknai muthangai tisajaknai tomani bagai bus thumjagoni bagai morke khiklai jagoni bagai. Get je borok 666 number mawi theinai borok tisajaknai bus thumjagoni bagai morke khiklai jagoni bagai millennium kingdom ni yagulo get tabo poito khlaiyawi theinai ro borok haina tisajak phine muthangai tisajaknai piaba morke ro hojagoni bagai. Okay abono ro kok sawo puila sekang muthangai tisajaknai khobjaknai rok borok hamsajak. Tomoni mole puila sekang muthangai tisajaknai borok jugna hawa sogoni bagai jugna hawa tlangjagoni bagai tei dolsaro bono poito khlairok second time borok muthangai tisajaknai borok no morke khiklayoni bagai. Okay, number 6 22 chapter 22 verse 7 6 by 7 ni rok pore mona ang 7 simi porisinai Jisu hai hnei sawo khnadi ang daktino phainai o bijapni kok diari rokno rakhoknai rok borok hamsajak. Olo sawo blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. O diari kok sajak khnadi ang daktino phainai o bijapni kok diari rokno rakhoknai rok borok hamsajak. Orni kok no o diari kok sajak mano rakhoknai rok borok hamsajak. Je ukok no rakhokri tongnai rok borok hamsajak. Khani bagai जों porinani nango. Kabangma borok kabangma motha o revelation phunukjakmani no subu saya bubu phurungya bubu sirbu surunglaya bubu porilaya piaba omno poriya ke omno khlaya ke omno khlaima bai porima bai hamsajak niso. Tabuk जों naidi nang busuk जों sian ingmana age 100 বছরনি सिगां 666 ni ma 666 ni mari no tui busi maya injo tabuk जों busi mana Google Pay GPay hairok ni podre potong bono na hoina जों jongkha khlai mana hani bagai जों teibu tiar ngai mana जों ready ngai mana hani bagai hamsajak hani bagai जों poreon bunangnai. Okay Paithak ni chapter 22 14 15 14 ri sunai rok borok hamsajak borok ri suma bai amuthanjaknai bupangni buthaino chawi mannai borok duglam tei taunno habibo mannai pia selengma singsa samang khlainai rok danda baji phunuknai rok buitala tongnai rok borok butharnai rok takjak mutaino khulumnai rok samungobo kogobo tatal nai rok borok taun ni phataro matongnai ge bomai hamsajak je borok oro sawo ri sunai rok borok hamsajak. Blessed are those who wash their robes. जों जिनि रि जिसुनि थैबाय सुजागमानि नांनाय जिसु ख्रिस्ट जोंनो बनि थैबाय सुसागा जों सुसाजाक मानि नांनाय
जों बनि थैबाय सुसाजाक के बरक हामसाजाक के जों अरनो गोबां मा साजांनाय दङ हायबोनो जों अस्ट्रे सोलोंलायोनो जों नों गोसों के सुसाजाक माने नों बनि थैबाय सुसावै नों गोसों दाबो मोथांजाक बनि थैबाय जों सुसाजाक हायबोनो जों गोसों के दंनाय नङा हानि बागै बाइबेलाव जिसु काइटर साव आं कथारबा निरब कथार उन्दै इंगे बनो नाइसिंति नांसिते जों कथार उन्दै दंनाय संसाराव पदरे पद जों 15 तेफ्र परिखा पदरे पद बरक बरक खामिया रक बरक चित्रा रक तमनाय साग मटक तै दंनाय रक पदरे पद अमहित संसार बरक हायबोनो जों सागनो गोसों के सुई दंना नांनाय के बरक के हामसाजा ओके आइनि काइसनि बाहाय के जों हमारे माने हामसाजाक इंगे दंगै माने जों बनो सोलोंखा के चैप्टर 1 verse 1 to 4 जरा बसकंनि सालो जों अमायकेनो रिवलेशन फुनुकजाक माने न तै गोबां मा सोलोंजानाय दङ गोबां मा बुजिजानाय दङ बसकांगो तमा फायनाय यीशु ख्रिस्ट फायमानि बफ्र फायनाय फायमानि यागुला तमांनाय बतिरनो तै गे जतन हामबाय आसुक न मथाका